Bonjour et bienvenue à Lëtzebuergesch mam Leslie. Je suis Leslie et la vidéo d'aujourd'hui parlera du thème Akafen, faire les courses. Vous pouvez télécharger les fiches de cette vidéo en suivant le lien dans la description et bien sûr, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires. Comme annoncé, le thème de la vidéo est Akafen, faire les courses. Et on verra une série de petites choses utiles dans ce contexte. Pour commencer, on va regarder le verbe akafen. Akafen est utilisé pour dire faire les courses ou alors acheter, et il s'agit d'un verbe à particules séparables. Ech kafen an, du keefs an, hien, hatt, et keeft an, mir kafen an, dir kaaft an, si kafen an. Le participe passé de akafen est akaf ou alors akaaft. Hei e puer Beispiller, Voici quelques exemples, Ech kafe Gromperen an, J'achète des pommes de terre. De Gilbert geet akafen, Gilbert va faire les courses. Hatt huet Geméis akaf, Elle a acheté des légumes. Gëschter ware si mam Bopa akafen, Littéralement, hier, ils étaient faire les courses avec Pépé. Et ass Mëttwoch. De Robert schafft mëttwochs net an huet decidéiert op de Maart ze goen. Moien, ech hätt gär e Kilo Wuerzelen, e Kilo Tomaten an eng Waassermeloun. An och e Sak Grompere wannechgelift, 5 Kilo. Jo, ass dat alles? Gitt mir och eng Dosen Eeër an e Pond Ënnen. An der Rei, dat mécht 10 Euro wannechgelift. Kann ech mat der Kaart bezuelen? Gewiichter a Moossen Voici les différents poids et mesures en luxembourgeois, E Millimeter, un millimètre, en Zentimeter, un centimètre, e Meter, un mètre, e Kilometer, un kilomètre, e Milliliter, un millilitre, e Liter, un litre, en hallwe Liter, un demi-litre. E Milligramm, un milligramme, e Gramm, un gramme, e Kilo, un kilo, e Pond, un demi-kilo ou 500 grammes, en halleft Pond, 250 grammes, eng Dosen, une douzaine, eng hallef Dosen, une demi-douzaine. Ech hätt gär. Voici comment on exprime qu'on voudrait quelque chose en luxembourgeois. Ech hätt gär e Kaffi. Je voudrais un café. Du häss gär Congé. Tu voudrais du congé. Hien, hatt hätt gär en neien Auto. Il, elle voudrait une nouvelle voiture. Mir hätte gär eis Rou. Nous voudrions notre paix. Dir hätt gär e grousst Haus. Vous voudriez une grande maison. Si hätte gär dräi Kanner. Ils, elles voudraient trois enfants. Voici deux nouveaux verbes irréguliers, verkafen, vendre, et bezuelen, payer. Verkafen se conjugue comme kafen et malgré son petit préfixe, ce n'est pas un verbe à particules séparables. Ech verkafen, du verkeefs, hien, hatt, et verkeeft, mir verkafen, dir verkaaft, si verkafen. Bezuelen, payer se conjugue comme suit, Ech bezuelen, du bezills, hien, hatt, et bezilt, mir bezuelen, dir bezuelt, si bezuelen. D'Madame Schlesser muss haut an de Supermarché goen. Si hat gëschter keng Zäit, mee de Frigo ass eidel. Si huet eng Lëscht gemaach, fir un alles ze denken. Hir Kanner si scho grouss a bleiwen doheem. Normalerweis geet d'Madame Schlesser zu Fouss akafen, mee haut fiert si mam Bus. Si brauch vill Saachen. Hire Bouf huet geschwë Gebuertsdag an dofir kacht si fir d'ganz Famill. Comme vous avez pu voir dans le texte, en parlant de Madame Schlesser, je n'ai pas utilisé hatt, mais si. Dans un cas comme celui-ci, le si est un si de politesse, den héifleche Si. Donc en même temps de vouloir dire il et elle au pluriel, si veut également dire elle au singulier en tant que forme de politesse. Analysez la différence dans les phrases suivantes. Dat ass d'Madame Ferreira, si ass eis Nopesch. Ceci est Madame Ferreira, elle est notre voisine. Dat ass d'Céline, hatt ass meng Schwëster. Ceci est Céline, elle est ma sœur. Wien ass déi Fra? Kenns du si? Qui est cette femme? Tu la connais? Wien ass dat Meedchen? Kenns du hatt? Qui est cette fille? Tu la connais? On utilise le si de politesse quand on parle de femmes inconnues ou alors de femmes hiérarchiquement supérieures. Ceci comprend les membres de la famille féminin comme par exemple la mère et la grand-mère. Hei nach e puer Beispiller. Voici encore quelques exemples. Meng Cheffin heescht Sandra. Si ass ganz léif, mee si kënnt ëmmer ze spéit. Ma cheffe s'appelle Sandra, elle est très gentille, mais elle vient toujours en retard. Meng Mamm ass doheem, si kuckt Fernsee. Ma mère est à la maison, elle regarde la télé. D'Madame Müller deet Schong un, si geet mam Hond spadséieren. Madame Müller met des chaussures, elle va promener le chien. D'Boma ass an der Vakanz, si huet d'Bierger immens gär. Grand-mère est en vacances, elle aime beaucoup les montagnes. Mir hunn eng nei Nopesch, si heescht Emilia Lopes. Nous avons une nouvelle voisine, elle s'appelle Emilia Lopes. Et pour finir, voici encore un peu de nouveau vocabulaire. Liewensmëttel, produits alimentaires. D'Waasser, l'eau. De Kaffi, le café. Den Téi, le thé. De Schocki, le chocolat à boire. D'Limonad, la limonade. De Jus, le jus. De Wäin, le vin. De Schampes, le champagne. De Béier, la bière. D'Brout, le pain. D'Mëtsch, la viennoiserie. D'Fleesch, la viande. De Fësch, le poisson. D'Ee ou d'Eeër, l'œuf ou les œufs. De Kéis, le fromage. D'Charcuterie, la charcuterie. De Botter, le beurre. Den Ueleg, l'huile. Uebst a Geméis, fruits et légumes. D'Zalot, la salade. De Spinat, l'épinard. D'Gromper, la pomme de terre. De Poivron, le poivron. D'Bounen, les haricots. D'Ierbessen, les petits pois. Den Apel, la pomme. D'Bier, la poire. D'Zitroun, le citron. D'Kiischt, la cerise. D'Äerdbier, la fraise. D'Banann, la banane. D'Wuerzel, la carotte. D'Drauwen ou d'Drauf, les raisins ou le raisin. De Knuewelek, l'ail. D'Ënn ou d'Zwiwwel, l'oignon. De Champignon, le champignon. Kafen, acheter. Akafen, faire les courses, acheter. Verkafen, vendre. Bestellen, commander. Reservéieren, réserver. Weien, peser. Moossen, mesurer. Wëllen, vouloir. Attention, on dit ech wëll et non pas ech wëllen. Brauchen, avoir besoin, nécessité. Attention, on dit ech brauch et non pas ech brauchen. Bezuelen, payer. Apaken, emballer. Mathuelen, emporter. Schmaachen, goûter. Deier, cher. Bëlleg, bon marché. Nei, nouveau. Frësch, frais. Zeideg, mûr. Faul, pourri.